زصدق بيت يحح يارجين فيديو تاع دويتور نوخчийчохь تسويوزچستگا туьканашкахь нех гулдел ديقхарш تекхнарг Москварчу غير شياز دريح يسخلا قدينوشكح بельгехь خلج قيسشكح بين تيريسف أسلامبيك ماشو راديو نو يازير اوخم بيت يلخيتوچوح تتماشكشكح خلج بيوش بوچار ويرخ نوخчийчохь سавел مهاجر инцидент иккенчохь نسبيلچار يقن فيديو ياشير социал машнышках цучохго عرش ماشين احد белхнах из соцушах تريتشار غوبوتون خز دوز كيرستولش инцидент خلي دحلخ اوخن بيت بريتولچوح دو يقن خلا نوخچين كوردوين شينواخر خوچن يقح سيرفيس центря يشداس قاستوغيرتينج سيرفيس دينا كلينتنا چيونشينا الير ميتيكيرч прокуратуря Тепсуркаев Салманан ехшил Елизавета излач орх толуч улыкях зехилар ю олил дац эл дахедина Краснодар мех қилу. Тяршин цхан ар низмышкач адин цахилар Елизавет нохчин оппозицион ада телеграм-канал модератор хилучун улорстаг ю эл теютил дац эл хисптина суьдхош. И улык лилоч азпшндюх лояран комитет белхахо амбарях Бусулба динехь махюху шешенюк ахтамах бин цандехшдар иши официалях марзу дехилар إجادة تغيير ستوخ كارانتين هو تورц كساتن قيلح أوزر بولشبو كراسنودار كوش суьдхоша بين ستم بأولا يرخوي قدا حيز يليزافيت زين خلر كيو إجادة ألا عزب ندخلوير كميتيت يوريستو كيرندينح اوخن بيت بельгехь оьрсийчоьно архарч холقи министра диакхайкхийна шайпач халқир Чехин республикан векалтера дахайдина прагирч оьрсийчоьно дипломатин месяц мостгалиц лилинчон духал шаш протест кайқошхаларх дахайдина Москварчу Чехин векалтер белхахо шаш персона нон грата дакайқорх дехалх оьрсийчоьно архарч холқи министра дахайдир Чехин эйдел кошца цехилч кепар сацамтеясна оьрсийчоьно векалт бельгит белхахо مكر أروقش Чехин почалкахт имбазан غشلوش كدينج للخيتاشن оьрсийн قيلخ سيرفيس بيحكيو ال تيشال دوزچ شيغرچ قولينج بانشت ال قدينوشكا Чехин премьер-министру архарчолقي министру дахيتير شيزر ديتو چرن غدوج بتا اوربتا فربيتيتا گيرزشكوبچ ميتكا للخيتاشدرن оьрсийчоьно قيلخ سيرفيس گونحيو ال